Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрле Чӑваш Ене Украинӑран тарса килнӗ 75 ҫын ҫитнӗ. Вӗсенчен 35-шӗ 10 ҫула ҫитмен ачасем. Республика тӑрӑх иртекен М7 ҫула тӑватӑ ҫулта юсаса пӗтермелле. Оренбургра Европа-Китай транспорт коридорне аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Воробьев композиторсен урамӗ пилӗк йӑрӑмлӑ пулӗ. Кунта юсав пуҫланать. Ҫӗрле Шупашкара Ростов облаҫӗнчи беженецсен лагерӗнчен икӗ автобуспа 71 ҫын килсе ҫитнӗ. Вӗсем Контур суту-илӳ центрӗнче чарӑннӑ. Пурте унтах ҫӗр каҫнӑ. Кун пирки паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтерчӗ. Кӑнтӑрла тӗлне вара кунта психологсемпе тухтӑрсем килсе ҫитнӗччӗ ӗнтӗ. Ҫак ҫынсем пурте Украинӑн кӑнтӑр хӗвелтухӑҫӗнчен тарса килнӗ. Вӗсем хушшинче пилӗк уйӑхран пуҫласа 10 ҫулчченхи 35 ача. Ополченецсен йышӗнче пулнӑ тӑватӑ арҫын, ыттисем хӗрарӑмсем. Вадим Федотов акӑ Луганск облаҫӗнчен ачисене илсе тухас тенӗ. Мӑшӑрӗ вара медсестра, вӑл унтах юлнӑ. Тухтӑрсемпе психологсем вӗсене пӗрремӗш пулӑшу параҫҫӗ. Хальлӗхе ҫынсем малалла мӗнле пурӑнмалли ҫинчен шутлаҫҫӗ. Чи малтанах вӗсене Вӑхӑтлӑх вырӑн тата ӗҫ кирлӗ. Республикӑри ҫемьесем хӑйсен килӗсенче вырнаҫтарма хатӗррине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Ҫынсем килӗсенчен васкаса тухса кайнӑ. Хӑшӗ-пӗрин документ та, куллен кирлӗ япаласем те ҫук. Ку енӗпе Хӗрлӗ Хӗрес пулӑшать. Организаци халӑхран япаласем йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Правительство ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура промышленноҫри тата ял хуҫалӑхӗнчи ҫур ҫулти кӑтартусене тишкерчӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче пур енӗпе те ӳсӗм. Пӗтӗмӗшле вӑл 102 процентпа танлашать. Юлашки ҫулсенче ҫут ҫанталӑк типӗ тӑнине шута илсен ку кӑтарту та япӑх мар. Пусӑ ҫаврӑнӑшӗнче 500 пин ытла гектар ҫӗр. Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче какай туса илессипе ӳсӗм кӳнӗ регионсен йышӗнче. Халӗ продукцие лавккари ҫӳлӗк ҫине ҫитерме майсем туса памалла. Ку енӗпе яланхиллех пысӑк сетьсемпе йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Тирпейлекен промышленноҫра ӳсӗм 105%. Апат-ҫимӗҫ, резина, сӑран туса илессипе машиностроени тата хими производстви вара 100% та ҫитеймен. Михаил Игнатьев ҫакӑн пек пӗчӗк кӑтартусем валли сӑлтав ҫуккине палӑртрӗ. Министерствӑсене тишкерсе мерӑсем йышӑнма сӗнчӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи уй кунӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсем унта ҫӗнӗ техника туянма калаҫса татӑлнӑ. Ҫавӑн пекех хресченсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе явнӑ. Тӗплӗнрех Оренбургра ӳкернӗ сюжетра. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗ технологисем, хресчен ӗҫне ҫӑмӑллатма тивӗҫ техника, тытӑмри мӗнпур ҫӗнӗлӗхпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи уй кунӗнче паллашма май пулчӗ. Пиллӗкмӗш форум кӑҫал Оренбургра иртрӗ. Михаил Бабич полпред хӑйӗн сӑмахӗнче ял хуҫалӑхӗ регионшӑн экономика тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, социаллӑ пурнӑҫ енчен те питӗ пӗлтерӗшлине каларӗ. Халӑхӑн 30 проценчӗ ялта пурӑнать. Оренбург вара сухалакан ҫӗр калӑпӑшӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш, Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑнта. Ку ӗҫлӗ курав. Комбайнсемпе тракторсем кунта тӳрех хиртен килнӗ. Пурӗ куравра Раҫҫейри тата ют ҫӗршывсенчи 90 техника тӑратнӑ. Вӑл шутра Шупашкарта кӑҫалтан кӑларма пуҫланӑ Агромаш комбайн та. Пӗтӗм тӗнчере мӗнле технологи пур, мӗнле техника пур, сухаламалли, ҫӗре хатӗрламалли, акса хӑвармалли, ҫавнашкалах выльӑх апачӗ хатӗрламалли веҫех пур. Вӗсем кунта хирте ларса анчах мар, ӗҫлесе кӑтартаҫҫӗ. Мӗнле выльӑх апачӗ хатӗрленӗ техника ӗҫлет, мӗнле ҫӗре хатӗрленӗ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗрпе ӗҫлекен ҫынсен май пур вӗсене тытса пӑхмашкӑн. Калӑпӑр, утта халӗ ятарлӑ хутаҫ ӑшне чӗркеме сӗнеҫҫӗ. Кун пек вӑл пахалӑхне туллин упраса хӑварать. Ҫапла майпа ҫуркунне енне те выльӑх-чӗрлӗхе тутлӑхлӑ апат ҫитерме май пур. Чӑваш Республики те хӑйӗн экспозицине тӑратнӑ. Михаил Игнатьев регионта пӗчӗк хуҫалӑх формисем аталаннине палӑртрӗ. Вӗсем ял хуҫалӑх ҫимӗҫне туса илес енӗпе ҫеҫ мар, тирпейлекен промышленноҫра та вӑй хураҫҫӗ. Пурӗ Оренбургра республикӑри 10 предприяти килнӗ. Хуҫалӑх ертӳҫисем ҫӗре кӑпкалатакан виҫӗ хатӗр туянма калаҫса татӑлнӑ. Сӑмах май, кунта дилерсем мар, техника кӑларакан предприятисем килнӗ. Ҫавӑнпа та хака самай чакарма май пур. Эпир шутларӑмӑр ӗнтӗ, тӗл пултӑмӑр, тӗрлӗрен ӗҫлӗ калаҫусем пулчӗҫ. Ҫак пассивный комплекссем те пӗр вӗсене туянасшӑн. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӗрлӗрен тракторсене те хуллен-хуллен улӑштарса пымалла. Вот Джандир тракторсем пур кунта, кейссем пур. Вот пирӗн тӗллевсем пур. Хамӑр республикӑна ҫак пирӗн хамӑр хуҫалӑхсене ҫав техникӑна малалла туянасси. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫивӗч ыйтусене вара ларура сӳтсе яврӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче юлашки ҫулсенче типӗ ҫанталӑк тӑрать. Эппин хуҫалӑхсен мелиораци тытӑмне аталантармалли майсене тишкермелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров хресченсем валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ регионсенче тытӑнса тӑнине, ҫӗр ӗҫченӗсем патне туллин ҫитейменнине каларӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене вара кредитсене вӑхӑтра саплаштарманни канӑҫ памасть. Субсидин процент ставки те пӗринде пирӗн республикӑна ҫитмест. Паян куна 162 миллион тенкӗ яхӑн. Но унсӑр пуҫсӑр ҫӗнӗ кредитсене субсидировать тумаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку вӑл питӗ пысӑк проблема тес. Мӗншӗн тесен кредитсене ял хуҫалӑх предприятисем сахалтарах илме тытӑнчӗҫ. Кредитсемсӗр вара ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртме май ҫук. Ҫакна ҫӗршыв ертӳҫисем те, ял хуҫалӑх предприятийӗсен пуҫлӑхӗсем те ӑнланаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн йышши форумсенче пӗрле пуҫтарӑнса мӗнпур майсене тишкерме тата йывӑрлӑха татса памалли ҫул-йӗре палӑртма май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Оренбурграх регионти ҫул-йӗр аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Калаҫу Европа Хӗвеланӑҫ Китай транспорт маршрутне аталантарасси пирки пулчӗ. Вӑл Санкт-Петербургран Казахстан урлӑ Китая ҫитиччен 2200 ҫухрӑма тӑсӑлмалла. Раҫҫей транспорт министрӗ Максим Соколов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫул-йӗрпе ӑнӑҫлӑ усӑ курни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӑл шутра тавар турттарас енӗпе те. Лӑпкӑ океан тӑрӑхӗнчи Ази ҫӗршывӗсемпе транспорт коридорӗ тумалла. Хальлӗхе ун 10 проценчӗ ҫеҫ ӗҫре. Ҫулӑн 195 ҫухрӑмӗ Чӑваш Республикин чиккинче вырнаҫнӑ. Ун тӑрӑх талӑкне 45 пин машина иртет. Ҫул ҫинче 20 кӗпер. Кунта ҫӗнетмелли лаптӑксем пур. Тата Кӳкеҫ поселокӗнчен ҫавра ҫул тумалла. Тӗлпулу хыҫҫӑн Михаил Игнатьев М7 ҫулӑн йывӑрлӑх кӑларса тӑракан лаптӑкӗсене тӑватӑ ҫултан юсассине каларӗ. Унсӑр пуҫне федераци трасси ҫумӗнчи республика ҫулӗсене реконструкци кӗтет. Ҫул-йӗр темине малалла тӑсӑпӑр. Хальхинче хула чиккинчи ҫулсем пирки. Шупашкарти Воробьев композиторсен урамӗнче юсав пуҫланнӑ. Вӑл икӗ тапхӑрпа иртмелле. Малтан Ярославский урамӗнчен пуҫласа Карл Маркс урамӗ таран ҫул юсамалла. Унтан кабельсене, газ, шыв тата каяш пӑрӑхӗсене куҫармалла. Ҫак ҫула 1962-мӗш ҫулта тунӑ. Юлашки хут 2007-мӗш ҫулта ҫӗнетнӗ. Юсавӑн тӗп тӗллевӗ – асфальт ҫула сарасси. Вӑл пилӗк йӑрӑмлӑ пулӗ. Сарлакӑшӗ 18 метра яхӑн. Ҫӳреме меллӗрех тата пӑкӑсем ан пулччӑр тесе хӑш-пӗр ӗҫсене каҫхине ирттерме палӑртнӑ. Ирхине ултӑ сехет тӗлне вара ҫула уҫӗҫ. Хальлӗхе чи пысӑк йывӑрлӑх вӑхӑт ҫитменни. Тӗрӗссипе кунашкал юсав тӑватӑ уйӑха тӑсӑлать. Строительсем вара мӗн пур ӗҫе авӑн уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Шупашкар пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗ 131-мӗш саккунти улшӑнусене сӳтсе яврӗ. Патшалӑх Думи вырӑнти хӑй тытӑмлӑхӑн ҫӗнӗ тӗслӗхне ҫирӗплетнӗ. Халӗ пысӑк хуласенче районсен шайӗнчи депутатсен корпусне ҫирӗплетме май пур. Канаш председателӗ Анатолий Игумнов тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен варринче хула управленийӗпе танах кашни район администрацийӗ бюджечӗ пулнине аса илтерчӗ. Вӑл ҫулти тӗслӗхсемпе ку меллех маррине ӗнентерме тӑрӑшрӗ. Калӑпӑр, Мускав районӗн промышленноҫ енӗпе аталаннӑ Калинин районӗнчен учительсене ӗҫ укҫипе тӳлеме укҫа-тенкӗ ыйтма тивнӗ. Ыттисем те хӑй тытӑмлӑхӑн паянхи форми пурне те тивӗҫтернине палӑртрӗҫ. Юлашки вӑхӑтра суту-илӗве электронлӑ мелпе ирттересси анлӑ сарӑлнӑ. Аукцион интернет уҫлӑхӗнче иртет. Электронлӑ суту-илӳ чылай меллӗрех тата перекетлӗрех. Ҫӑмӑллӑхпа больницӑсемпе шкулсем, ача сачӗсем те усӑ кураҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче электронлӑ майпа аукционсем ирттересси ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Кунашкал меслетпе тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче те тавар сутма тата туянма пулать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев бюджетри кашни пус шутра пулмаллине кашнинчех палӑртать. Электронлӑ аукционсем ирттерекенсем продукцие йӳнӗрех хакпа туянма май пур теҫҫӗ. Ҫитменнине питӗ меллӗ, ниҫта та кайса ҫӳремелле мар. Аукцион ирттерекен комисси ларӑвне онлайн мелӗпе пӑхма пулать. Ҫавӑнпа та конверта уҫнӑ чухне конкурс ултавлӑ иртнӗ тесе иккӗленме сӑлтав ҫук. Тӗп хулари 182-мӗш ача сачӗн заведующийӗ Ирина Дерякова каланӑ тӑрӑх, вӗсем ҫавӑн пек аукциона час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе аукционра кам ҫӗнтернине калама иртерех-ха. Мӗншӗн тесен конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ иртнӗ. Комиссире ӗҫлекенсен вара ӗҫлемелли пайтах-ха. Документсене пӑхса тухмалла, заявкӑсене хак памалла. Шупашкара 500 ҫул культурӑпа кану паркӗнче маунтинбайк енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Унта 22 регионтан пурӗ 300 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Кунта ҫӗнтерекенсем тӳрех Норвегире иртекен тӗнче чемпионатне суйланаҫҫӗ. Валерий Ярды ячӗллӗ ачасемпе ҫамрӑксен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗнче вӗренекенсем яланхиллех мала тухма талпӑнчӗҫ. Туллӑ-сӑртлӑ ҫӗрте велосипедпа ярӑнас туртӑм тӗнчере, Раҫҫейре вӑй илсе Олимпиада вӑййисен программинче ҫирӗп вырӑн йышӑнчӗ. Чӑваш Ен те ку спорт тӗсӗпе ятлӑ-сумлӑ спортсменсем хатӗрлес ӗҫре хӑйӗн тӳпине хывать. Уйрӑмах Валерий Ярды ячӗллӗ ачасемпе ҫамрӑксен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулне асӑнмалла. Ӑста тренерсем пултаруллӑ ачасене вӑхӑтра асӑрхаса вӗсене тӗнче шайӗнче лайӑх кӑтартусем тума пулӑшаҫҫӗ. Икӗ хутчен тӗнче чемпионки пулнӑ Ирина Калентьева Патӑрьел хӗрӗ Чӑваш Енре иртнӗ ҫӗршыв чемпионатӗнче тепӗр хутчен хӑйӗн кӑтартӑвӗсене ҫирӗплетрӗ. Унӑн халь пӗртен-пӗр тӗллев – Рио-де-Жанейрора иртекен Олимпиадӑра ҫӗнтересси. Эпӗ шутлатӑп, чӑваш ҫӗр ҫинче ҫак ӑмӑртусем ирттерни вӑл кашни спортсмена хавхалантарать. Пӗтӗм спортсменсене ҫак соревнованинче чӑнах та ӑнӑҫу сунатӑп. Вӑйлисем ҫӗнтерччӗр, вӑй-хӑват. Ирина Калентьева шӑпах ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ. Валерий Ярды ячӗллӗ ачасемпе ҫамрӑксен Олимп резервӗн ҫиччӗмӗш спорт шкулӗн спортсменӗсем Мускав, Санкт-Петербург велоклубӗсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫӗршыв чысне олимпиадӑсенче, Европа, тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртура ҫӗнтерме спортсменсене, конечно, кирлӗ, мне кажется, тӑрӑшу, хастарлӑх. Но кунта ҫавӑн пек спорт енӗ ку. Кунта еще ҫыннӑн хӑрамалла мар. Кунта питӗ ҫавӑн пек чӑнкӑ ҫырмасем, подъемсем. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ ҫыннӑн хӑйне хӑй шеллемесӗр пыраҫҫӗ вӗсем. Тӑватӑ кун иртнӗ ӑмӑртура 10 тӗрлӗ медальшӗн хӗрӳ тупӑшрӗҫ. Хӑйсен ӳсӗмне кура Шупашкарти спорт шкулӗнче вӗренекен Алена Пидюкова пӗрремӗш пулчӗ, Татьяна Кузнецова иккӗмӗш, Марина Семенова виҫҫӗмӗш. Ҫавӑн пекех Надежда Антоновӑпа Ирина Портнова Раҫҫей спорт мастерӗн ятне илме тивӗҫрӗҫ. 2015-мӗш ҫулта Чӑваш Енре велоспорт маунтинбайк центрне ҫӗклесен ҫӗнтерӳҫӗсен тата спорт мастерӗсен ячӗсем тата нумайланӗҫ. Чӑваш Ен ун чухне велоспортӑн тӗп хули пулса тӑрас шанчӑк пур. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Раҫҫей чемпионачӗ вырсарникун элита шайӗнчи ӑмӑртупа вӗҫленчӗ. Унта Ирина Калентьевӑпа Антон Синцов чемпион ятне ҫӗнсе илчӗҫ. Чӑваш кӗрешӳҫисем те тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнӑ. Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе Испани гран-прине илессишӗн пынӑ ӑмӑртӑва ултӑ Раҫҫей спортсменӗ хутшӑннӑ. Вӗсем пурте пьедестал ҫине хӑпарма пултарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен хушшинче чӑваш шкулӗн хӗрӗ, халӗ Мускав командин чысне хӳтӗлекен Наталья Гольц. Вӑл 58 килограмлӑ виҫере ылтӑн илнӗ. Канаш район хӗрӗ Алина Морева вара ҫак кунсенче Венгрире. Унта студентсен тӗнче чемпионачӗ иртет. Алина 48 килограмлӑ виҫере бронза илнӗ. Пурӗ Раҫҫей командин ултӑ медаль. Командӑсен тупӑшӗнче вӑл иккӗмӗш вырӑнта. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.